Դաշնակցութիւնը պարզ է, որ քաղաքական պատճառներով այսօր Մայր Աթոռի գահակալին կողմն է, որովհետեւ անիկա Հայաստանի ընդդիմութեան կողմն է, իսկ իրենք ալ ընդդիմութեան մէկ մասն են։ Հնչակեանները յստակօրէն դիրքորոշուած են Մայր Աթոռի գահակալի հրաժարականը պահանջողներուն հետ։ Շատ յստակ է։ Ռամկավարները, որ քանի մը կտոր են, չեմ գիտեր ղիմա են, թէ չիքեֆթա են, մէկ մասը դէմ է, մէկ մասը կողմ է, մէկ մասը չի գիտեր ինչ կ'ընէ կոր եւ այլն։ Այսինքն տարօրինակ վիճակ մըն է։ Այս վիճակէն բայց դուրս պէտք է գան։ Ես, օրինակ, ըլլայի Մայր Աթոռի գահակալին տեղ, ըսեմ յստակ։ Ժամանակին նոյնիսկ իրեն առաջարկուեցաւ, որ աթոռակից մը ընտրենք, վերջանանք, եղբայր։ Ինչպես որ Վատիկանի մէջ ժամանակ մը երկու պապ միասին եղան, մէկը վանքի մէջ մնաց, մինչեւ վախճանեցաւ եւ այլն։ Չուզեց, աւելի ճիշտ, լաւ, չեմ ուզեր աւելի փակագիծերը բանալ։ Կը տեսնէք, որ իր պատճառով, հիմնականի մէջ իր պատճառով մեր հայութիւնը այսօր պառակտուած է, յաւելեալ պառակտուած, այդպես ըսենք։ Ներողութիւն, պառակտուած ենք։ Չէ։ Թող իջնէ։ Եթէ այդքան սիրուած է, թող վերստին զինք ընտրեն։ Խայտառակ կ'ընէ բոլորին, սկսած վարչապետէն։ Թող զինք նորէն, թող դնէ իր թեկնածութիւնը։ Ազգային ժողով թող ըլլայ։ Այո, որովհետեւ ինքը եպիսկոպոս, ներողութիւն, կաթողիկոսը եպիսկոպոս ըլլալէ չի դադրիր։ Նաեւ սարկաւագ ալ է, եպիսկոպոսապետ, կ'ըսեմ, որ ճիշդ է։ Այսինքն եպիսկոպոս ըլլալէ չի դադրիր կաթողիկոսը։